Sebelum saya berdoa, saya ingin kasih satu doa, Bu. Kahaddesana Nabitta, nanigi-nigi tau bacai, ini penting. Sebenarnya itu surah sederhana. Surah yang paling pendek, tapi surahna Nabitta. Itu Inna A'tainakal Kautsar. Tapala mo to? Alhamdulillah. Iya surah Al-Kautsar, Bu, itu surahnya Nabi. Siapa yang cinta, maka dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Yaitu ampai surah andalanna makkunrai yaitu Inna A'tainakal Kautsar. Magi wakkada surah andalanna, tania karena bacanya, tapi mega ladda nonroi makkunrai pake Inna A'taina tu. Mega ladda. Mabbaja balei na amis, yako meki paja makennye agagae, ibissai sara yasenna, Inna A'taina ibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka agaga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi Inna A'taina nappa tatongko pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari atu. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi Inna A'taina, tapalenna okki yase'na, manasu iyatu. Itu ada. Ya kongka tello, mabbettu ko iwattei, tabacangi Inna A'taina nappa tapatama, paja mabbettu iyatu. Maladda i bombangnge ko to memang kappala, tatajangi nona, engka tu bombangnge menre, ya ko menre ya aja, nopi, nappa tammiccui tabacangi Inna A'taina, tennang iyatu. Engka anak-anak mangaru tengnga benni, moto tengnga benni mangaru, maderri tu teppa mangaru terri, tapatadangi limatta okko sara'na, aja tawerrungi langsung sara'na. Yase'na pala limatta tawerru tabacangi Inna A'taina kacicang. Aja na langsung, Pak, maderri tu serru matanna anak ko langsung. Ipatadangi lima yala perantara, itu tangan kanan. Itu ulama sudah bahas itu dalam kitab-kitab hikmah. Jadi itu Inna A'taina surah yang paling pendek tapi syarat dengan manfaat. Jadi mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, wabil khusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sukkuru'ki maraja ri lalenna iya wenniwe, nasaba engkaki termasuk hamba pilihan. Saba detu na iya manenna tauwe iyale pakkamase ko Puang Allah Ta'ala. Iya wenniwe ipaddupai tanra appakacawe ale marajata lao ri Puang Allah Ta'ala, sekaligus ipannessai pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji siddi laleng nassabari umma'na Nabitta dikhususkan di hadapan Allah. Apa iyatu ale malebbina Nabitta, Bapak Ibu sekalian, yang kita peringati maulidnya pada malam hari ini, sitongenna engkai mancaji pammase loppo pole ri Puang Allah Ta'ala. Tadi alena tau malebbita panitia meminta kepada saya menjelaskan sedikit keutamaan ilmu, menuntut ilmu. Parelluki usampaikan makkoe. Makkeda iyatu Nabitta pura memettoi millau doang mangolo okko Puang Allah Ta'ala. Mangillauwi Nabitta. E Puang, aja na malampe umuru'na ummakku. Ndak usah terlalu panjang. Makanya dalam hadis itu, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Jadi, iyatu umma'na Nabitta antara 60-70 tahun. Magai nillauwi Nabitta de namalampe umuru'na, de napada umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka dapi 1500 taung umuru'na. Iyako madosai, berarti 1500 taung ettana madosa. Tapi umma'na Nabitta, namo mancaji paboto, namo mancaji tau betta, de to nadapi 100 tau betta. Nah, itu. Jadi pammase iyaro, nillauwi aja na nametta. Satu. Yang kedua, pangillauanna tu iya Nabitta. E Puang, iyaro umuru'na ummakku cinampa'e, usahakangngi talettoi kelebihan ri sisie sininna amala napigau'e tapalleppi-leppirengnga. Makanya, de tu gaga Sabur, Injil, Taurat, hanya Al-Quran yang dibaca bisa sampai 10 kali lipat pahalanya. Bahkan 150, bahkan sampai 200 setiap satu huruf. Deni baca, yangkalingami bawang, manessa lolongengngi appalang. Deni baca, deni yangkalinga, yakkatennimi bawang akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, itu 2000 hasanat. Deni baca korangnge, laikarawami bawang. Siapa yang menyentuh Al-Quran, kata Nabi, maka Allah memberikan ganjaran pahala sebanyak 2000 hasanat. Majami ko to diyakkatenni korangnge deni baca. Barakka'na iya. Inilah yang diminta oleh Nabi. Tapi tennia iyaro pokok. Ini yang pokok. Pangillauanna Nabitta, e Puang, terbatas umuru'na, tapi pahalanya aja lalo na terbatas. Kega na yaseng, iyanatu ampai tauwe, kullu nafsin za'iqatul maut. Di situ pakai kalimat nafs. Sebab biasa tau panritae bingung. Biasa tau panritae rioloro bingung. Aga je bedana ruh, aga bedana akkalengnge, aga bedana nappase'e, aga bedana jiwae, aga bedana rahasiae, aga bedana atie. Apa perbedaan dari semua itu? Magi nengka kalbu, engka nafsu, engka watakkale, engka ruh. Aga bedana iyaro? Ternyata iya kokkui aya'e nabahas tau panritae, kullu nafs, setiap jiwa. Di situ al-maut. Jadi agae mate? Watakkalewe hanya media. Yang meninggal itu adalah nafs. Iyamiro engka batasanna, tapi ruh tidak ada. Nah, iyanatu ampai iyako matei tauwe, berarti jiwanya. Makanya idi makkedaki tutup usia. Tennia tutup amal. Ini penting. Bedakan ya. Jadi iya ko tutup usia berarti usianya yang terbatas, jiwanya yang sudah selesai. Tapi amal tidak berhenti. Magapi napaja amalae tama, kenri gangka. Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah. Lettu pi kama lino, nappa wedding stop. Jadi buku catatan amal atau buku rekening amal, de natattutu ko mate tauwe, tabbukka matteru gangka kama lino. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Ini hadis. Magai, leppangi dosana, jalan terus kebaikannya. Aga kaitanna sibawa nanae mattuntue paddissengeng? Anak yang belajar agama, ya kongka wija-wijatta mattuntu paddissengeng agama, kita idi nassabari tau matoanna, maka itu sudah menjadi syafaat untuk kita. Tingerang, Ibu. Makkeda itu Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan yang ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu, napassempajammo, maka de nagessai api neraka indo ambo'na. Engka sahabat mette, "Maga ko ciddi ya Rasulullah? Pak ciddi miya." Makkeda Nabitta, "Namo ciddi. Yang penting dia tidak makan makanan haram dan juga rajin beribadah." Tania aro anak aroane, anak makkunraimi. Jadi iyatu anak makkunraie mancaji syafaat, anak aroane depa, imunri piro. Ya kongka anakta makkunrai, alhamdulillah, sukkuruki. Nasaba yang penting passempajang. Pekko carana nanae supaya deni tanaiki matu marejji pasesa pakkutana lokki di tomatoe, masukkan ke madrasah. Iyanatu ampai pau-pau. Iya nengka anakta patamai ko sikola agamae, patamai ko pesantrengnge, patamai okko sikola ara'e, magai, manyameng pertanggungjawabatta matu. Made nasempajang anakmu, gurunna tu purani ubawa lokko rupo. Apa kiro? Kan tugasna pembinana. Iya kokkui bola tugasta. Setelah di madrasah, tugasna pembinana. Serahkangi memang. Makkeda, "Cia apa je tama pesantren, Ustaz? Cia tama sadia?" Iya ko cia tama tabawai. Tapasselo koro, lono jolo. Abbanni moko tellumpenni. Iya kokkoni laleng pesantrengnge, illau donni. Eh, Puang, engkero wija-wijakku, meloka kasi mitai madeceng, talengngi acenningeng ri lalenna atinna naulle monroi tuntui paddissengeng agamamu. Serahkangngi lokko Puang Allah Ta'ala. Aja ni sappa, kasi anu, aja. Serahkangngi, iya kongkai rewe, dena marigaga. Okko matu sori monri, karena tappewa. Purani atu patama, Puang, alena tomi atu madde. Selesai ni urusatta to. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka anak-anak cia massempajang, barasa ije. Anak-anak nadapi umuruna 10 taung, babbai. Makkeda mani babba, yang penting pura mo babba. Kan matu ko sori monri. Mani massempajang. Makkedai, "De nasuro ka indokku." Yopo ko pura nisuro, kada pura natu suro po. Tapi yako de ni babba, nasa de na babba ka nasuro bamma. Jadi tababbamui namo cicemmi. Sempajanna tababbarengngi. Aja takkeda maneng ka anak tuli maggemi. Tania babba yetu, tania yetu. Oke, sempajanna tababbareng. Enak sempajanno he. Aja takkeda, aja tuli monro manontong. Anontongenna mi tababbareng iya tu. Oke, sisala tu. Jaji isuro ko decengnge, nappa ibabba cedde, aja moni ladde. Pa engka matotu onronna ibabba anana'e. Bitina, napalaba agamae. De nawedding, tapi jangan memukul dengan emosi. Pukullah dengan doa. Paddoangeng, iyanatu ampai tau panritata, biasa ko maggalecce nabaca Alhakumut Takasur nappa Inna A'taina. Maderri tellungesso de nameta teddeng. Nah, itu tuli marang. Nah, itu pesenna gurutta. Alhakumut Takasur, bacangi salawa, nappa ipessa, nibaca, Ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nappai baca Alhakumut Takasur, nappai pesse, nappai pute cedde. Nappai pesse sini baca inna a'taina, nappa to millau doang, nappai lappessang. Iya namelo si makuttu iya tu mapeddi si iyaro. Nah, itu. Jadi, itu napake gurutta. Jadi, ini penting. Saya pernah dapat satu hadis dalam kitab Sunan Ad-Darimi. Itu menjelaskan beberapa kaidah sebenarnya dilakukan oleh Nabi. Ternyata okiro monro paddoangeng-paddoangengnge mega. Termasuk sitongenna maka ega tu, Pak, Bu, agaga ko ri laleng. Ilmu itu luar biasa. Makanya ro anakta usahakangi natuntu paddissengeng agama. Magai, iya mitu tarennungeng. Modala'ta ko tu. Matei matu, iya tu anak'e magguru, iya tu anak'e napake paddissengenna pasti tuli massolo tamo kidi. Mengalir terus pahalanya. Makanya tau maupa iya tu engkai wijanna. De wakkeda macilakai tau degai wijanna, makkeda tau maupa engkai wijanna. Iyapi degaga wijanna, sappaki anana tapassikolai, tabantui pakkapala'e massikola, magai. Iyako madosa tu anana'e dega tanggung jawabta, tapi iyako madecengi narenrengi matu tama suruga. Na maka nyameng, Pak, pakkapala korabanna tasappa, taongkosoki setiap bulan. Maga mani de najelloki matu ko suri monri makkeda alena mungkosoki wettukku makkapala paccura toka tama suruga. Maka gampang. Iyatu ampai lalangnge lao suruga maka sagena, Pak. Maka sagena. Paccara metomi atu menda ripacipiri lalangnge tama suruga. Ya. Maka sagena lalangnge tama suruga, maka je lomo. Engka lalo narampe Nabitta, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar akkatellu, maka Nabitta naraka tutui pintunna. Tamamopa kata ko tatutui pintunna naraka. Dena. Iyantu ampai ko pura massempajang imangnge nabaca itu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Nappa nabaca, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus." Magi dibaca iyaro? Nasaba sininna kekurangangnge ri lalenna ibadae, paringngerang okko maneng itu illau passukkuna. Iya, engka maneng tu dasarna. Maega sapa doang, Pak, Bu, tapi de napatama manengi tau panrita koro, napitte mi kega paling makanja. Anu? Apa engka tu? De engka maneng ko kama lengka je. Yang penting melo moki magguruiwi. Melo moki mamalkangi. Engka. Hadis itu. Nabitta. Engka tana maka keddo, wettunna di perang Khandaq. Nakeani sahabat iyaro tanae gundukan tana maka keddo. De namelo reppa. Makkedai Nabitta, bacakan basmalah tiga kali. Bismillaiwi akkatellu, nappa mucampa iyatu tanae, nappa mukea. Nabaca bismillah sahabat akkatellu, langsung buru iyaro tanaero. Aga maknana? Iyako engka anana liwe keddona, engka ati cia mattuju, ikarawai ulunna nanae nappai bismillah akkatellu. Termasuk namo tana, tanae lagi tennia makkedae. Tanami he. Itulah yang dipakai ulama. Itu ada hadisnya. Termasuk lakkaitta ko makeddoi. Bismillah aga ibaca. Ah, iyami tu mawatang. Apa iyaro bismillah mega-ega 24, kato makkeda 27. Mega-ega rupanna tu bismillah. De nasiddimi. Jadi biasa iyami simpel iyala, "Bismillahirrahmanirrahim." Ah, iya maneng miro. Padahal tidak semua. Meki matinro, bismillah. To? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Maega tu, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Tapala maneng mero? Hah? De. Nah, ke paddissengeng ya, Bu, ya. Iya ko to moto, ko to melo massempajang penni atau massempajang subuh. Liuki to, pole ko tinrota, motoki, aja ta langsung salai onronge, tudangi jolo konro tinrota. nappa giling mitai keluargata. Lakkaittagi, langsung baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Gilingi mitai anakta, tabacai, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Sebenarnya ini doa ibaca akkapitu narekko mangaribi, akkapitu narekko subui. Doa ini. Tapi de nokkoro bawang onronna ibaca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka dia menitip diri keluarganya dan dirinya dengan hartanya kepada Allah. Jadi, iya kongka lakkai maderri kedo sala, iya motu ibacangi. Apa iya tu biasa, Pak, Bu, sandala mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau toni tauwe. Tajagai laloi lakkaitta, Pak. Mega tu pangalakkai. Iya. Makkotoro sibalikanna, mega to pangabaine. Pak, iya tu nengka pangalakkai, engka tona pangabaine. Iyanatu ampai nappagguruangeng Nabitta baca doa ini. Bismillahi ala nafsi. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, upasanrei aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku lokko ridi, Puang. Nah, iyanatu nakkeda tau panritae, onrong menitip harta diri dan keluarga paling aman okko Puang Allah Ta'ala. Jaji ero Puang Allah Ta'ala nasuromi sarakkangi lokko naiya, naiya murusukakko. Tapi pekko cara sarakkangi, mesti ipodangi Puang Allah Ta'ala, "Bismillahi ala nafsi." Eh Puangnge, aleku he. Wa mali, eh Puang, waramparakku he. Wa ahli, keluargaku, wija-wijakku Puangnge. Okkomi tu idi lau pangolo. Alena pammurusukangngi. Iyatu ampai tau panritae na purana nabaca, iyatu de najampangi. Goncing motoro'na aganna ko mai de najampangi. Nasaba de na Puang Allah Ta'ala wonroi titipi. Demi nacocok to mabbua sewa tongeng. Narekko de namakanja keyakinangnge. Iya ko sitengnga-tengnga mi naseng meka mitai. Ini penting. Tapahang ya, bedakan itu. Makanya, iya tu ketakwaangnge bertingkat. Padami wettu nengka iya corona itu bertingkat itu. Engka tau naseng degaga iya tu makkoa. Engka to makkeda engka, tapi hati-hati menggunakan, dia menggunakan masker. Engka to bingung, issa kadang engka gaji de gaga. Ini. Makanya sebenarnya kehidupan begitu. Jadi polokkomi tu, tapi upasangi, de tu gaga lasa lette. Ndak ada. Penyakit menular itu tidak ada. Yang ada adalah jin yang memindahkan penyakit. Jaji de tu gaga lasa lette narekko tania ji bawai. Iya ku iya tu lasae melo mallala de. Tapi jinlah yang memindahkan. Iya tu ampai narekko doa tolak penyakit, itu adalah doa tolak jin. Makkitu sitongenna. Itu. Iya tu ampai, Bu, Pak, parelluki matika. Makkeda iya tu ampai ko meki matinro engka paddoangeng, meloki manre engka paddoangeng, nasaba dari situ kadang masuk penyakit. Meloki minung engka paddoangeng. Tapi engka tu makanja ladde, aga jenne. Saya punya ilmu ini dengan wudu, Pak, Bu. Polokko gurutta. Makanya Bilal itu tidak pernah lepas dari wudu. Iya narusak jenne'na, majjenne si. Dan setiap pura majjenne, massempajang sunna jenne i dua rakang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Eh Bilal, aga mujama-jama, manengka wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga?" Makkedai Bilal, "Nangka muajje, deje. Engka muajje ya Rasulullah." Nakkeda Nabitta, "De, saya mendengarkan bunyi sandalmu di dalam surga. Pasti engka amalan khusus." Nasappa Bilal, iyaro napau. "Iya, ya Rasulullah, yako rusak jenne'ku langsung majjenne pemeng, dan setiap selesai berwudu, massempajang sunna jenne ka dua rakang." Tappa makkeda Nabitta, "Oh, tama memang ko suruga." Itu. Jadi engko kata mulle pannennungengngi se suruga iya tu. Tapi marajing-rajing iya. Marajing-rajing, apa talaten patauwe. Iya ko kui masigi wedding sa, Tapi iya kokki pasae. Ento, iya marejjing-rejjingi jama-jamang. Makanya idi tau pensiungnge na, de na talao makkantoro, purani mangabdi, basigi mani tonrong, tapannennungenni. Ya, narusak si jenne, tak jenne siki. Kemudian, kepaddissengeng, saya akan kasih ke anak-anak juga. Nah, sadia. Iyaro gurutta biasa ka napaseng, makkeda iyatu jenne e na malaeka. Iyatu jenne e malaeka. Iyatu ampai ko melo icemme tauwe, isuroi majjenne, nasaba wedding engka jing okko tuwae e supaya de natamo ko watakkalemu. Maka disuruh berwudu sebelum mandi. Jadi, sebelum berhubungan te isuro ti majjenne supaya jin tidak mengganggu pada saat berhubungan. Jadi, sebelum manre isuroki majjenne supaya jin tidak masuk di dalam makanan. Jadi, iya ko melo ite jokka, lao magguru paddisseng agama, ajjenne ko, magai, supaya engkau tidak diganggu jin pada saat belajar. Tapi engka barakka'na jenne e leang. Nataba okkomiro. Itu Jenderal Sudirman, hera Balanda. Makkeda pekko carana ya jenderal e, dena nalaleng malasa itandu matteru, itandu bani okko pasukanna. Tapi iya ko massu i pole markasna, lo mammusu dena keni runtu. Padahal iya ko engka laporan makkeda engkani tu massu iya nola, itajeng okko Balanda ko lalengnge dena keni runtu. Maka tidak ada sejarahnya Jenderal Sudirman itu dihadang. Itanai Balanda makkutana, "Aga mupake?" Aga naseng Jenderal Sudirman, "Semua satu pasukanku dengan saya tidak pernah lepas dari wudu." Lau pasikennai sibaha desa, makkedai Nabitta, "Berwudulah kalian sebelum ke masjid." Nappa ita sejarah, degaga sejarahna sahaba'na Nabitta lao massempajang subuh dihadang oleh Yahudi. Padahal engka mallala sampai 3 jam pole bolana nappa lettu masigi. Dega sejarahna lai hadang okko Yahudie Nasaranie narekko laowi massempajang ni runtu ko lalengnge, tidak pernah. Tasappai gare sejarahna. Engkaga sejarahna sahaba'na Nabitta lao massempajang kemudian dihadang? Tidak ada. Padahal jokka subuh lao massempajang subuh. Tapi tidak ada. Magai? Ternyata okki jenne. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu jenne'e salau polokko tau majae ateka'na. Iyatu ampai ko meki tama pasai, suroi majjenne. Tapi engka lebbi makanja. Kega? Upake ya, Pak, Bu. Tapi alhamdulillah jaji. Mudah-mudahan ini hanya keberkahan wudu. Kega? Iya ko engka kampong melo ulaui uterlambat, majjenne ka. Pesanna gurutta. Misalna meka lo Sengkang, nokko ka Sidrap monro, ko bolae. Jaraknya dari sini 87 kilo, dari Kulo sampai ke Sengkang kota. Iya ko witai makkedai normalna, de naudapi. Majjenne na tu. Purapa majjenne, nappa millau doang. Puang, barakka'na iya jenne e, tapalettu ka tepat waktu. Iyami lau yakini tongangi wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, sudah hampir jam 8 saya masih di Kulo, Sidrap. Saya tiba di Makassar itu pas jam 9.45. Mamotoroka, de wangoto kene, mangotoka de udapi. Jadi, melo tette 8, usalaiwi Kulo, tapi memang saya setelah berwudu langsung millau doang. Puang, tapalettuka sebelum tette 10. Karena menurut informasi gurutta icemme jam 10. Karena disolatkan di Masjid Raya. Jadi makkeda, "Puang, tapalettuka tette 10. Sebelum jam 10." Dua mi bawang ri leppang. Yang pertama, ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya singgah di situ bacakan Fatihah, kemudian willauwi barakka'na makkeda ka walli. Saya minta, "Puang, barakka'na iya walliewe, Usahakangi, yang penting wedding ukarawa gurutta. Kemudian lanjut, saya tiba di kedai Hikmah itu, yang perbatasan Maros, leppa bawang ma minum, ambil air minum, kemudian lanjut perjalanan. Jadi saya itu cuma 1 jam lebih dari Sidrap. Tiba di Kelapa Tiga, Makassar. Tapi de to sedding malessi. Dan dua kali saya lakukan. Satu kali ketika dipanggil khutbah di Masjid Modern Kurir Langit okko Berru, tette 11 ni wengka mopa ko Kulo, wallupaiwi makkeda engka jadwalku ko Berru. Itu pas Berru Kota sebelum masuk dapat Islamic Center, di situ ada jembatan kecil, di situ belok kanan masuk. Ke masigi ko tilala makanja lada. Namanya Masjid Modern Kurir Langit. Sininna Pak Jumae manresso maneng okkoro. Jadi itu prasmanan. Jadi setiap hari Jumat makan gratis. Degaga bola manokkoro, tapi maega Pak Jumana. Sebab orang-orang dari kota itu masuk. Dan itu masjid 0 rupiah saldonya. Tapi magai, ya kongka bola tau kasiasi nabangung. Nale bantuan dari uang, tania di masigi, memang ditulis di situ. Ini untuk infak tunai, ini untuk barakah Jumat, ini untuk zakat, ini untuk anak yatim, ini untuk pondok pesantren. Jadi makkeda ko napatame to ke pesantrengnge, nabawangi pesantrengnge. Ya ko ki infak tunai, ya naro napake bangungi untuk masyarakat yang tidak mampu. Jadi itu pengelolaannya luar biasa. Nollika lao makkatobba, tette 11 tuli engka mopa ko bola, Pak, wallupaiwi, makkeda engka jadwalku koro. Setelah saya lihat, teppengkai mattalipon, nakkeda posisitta di mana, makkedaka engka mopa ko Sidrap. Dan itu naik mobil, dewa motor. Saya bawa mobil. Alhamdulillah, saya bisa tiba itu 5 menit sebelum jam 12. Pare-pare mi biasa wola sijang. Tapi ini sampai Barru Kota. Tapi engka barakka'na ulolongeng. Saya pegang setir, lawitai jakku, de nalari jang. Leppa memetto. Udapi mani Barru Kota nappa luppa jarungnge. Jadi makkedaka, iyana namassu gurutta. Makkeda engka tu tau millau doang tetap diperjalankan, hanya waktu yang ditahan oleh Allah. Ternyata iyanaro hakikinna makkeda gurutta, iyatu jenne'na malaika. Kenapa Nabi dicuci sebelum di-Isra Mi'rajkan? Kenapa Nabi dikasih air Zamzam? Karena di situ ada hikmah. Iya hakiki sitongenna, tapi ini bisa disederhanakan maknanya supaya tapahangi makkeda iyatu jenne'e yang nggak biasa, tapi engka hakiki ilalenna kada deni risseng. Saya yakini betul itu, Pak Bu. Dan aga barakka'na, wettunna mate gurutta Kiai Haji Abdurrahman, wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, laitutu tangae, ditutup rapat, tidak boleh masuk. Profesor saja dipanggil satu-satu. Tapi pas yakka gurutta, tabbuka tangae, saya langsung masuk. Jadi saya sangat bersyukur, mappammula icemme gurutta saya ada di situ, dikafani, kemudian disolati pertama sampai dimasukkan ke dalam lahat. Saya tidak pernah lepas, selalu ikut di ambulansnya di atas. Jadi tuli wakkatenni gurutta gangkai patama kalabbong. Makkedaka, itu barakka'na tau panrita. Itu luar biasa. Jadi saya hanya berdoa. Sebab tidak ada yang tahu. Yang ada di dalam itu cuma anaknya dengan saudaranya satu. Kemudian ada menantunya satu, kemudian ada satu saya tidak kenal. Iyamiro sibawa sapiri. Tapi setiap onro rajinna, iya ko nadapi wettunna ko Masjid Raya, kenapa saya bisa masuk di bawah keranda? Pasti palenna gurutta engka kakakku sejeppena. Jadi itu ampai makkeda iya ko Puang Allah Ta'ala memudahkan siddi aga-aga. Ternyata luar biasa itu, Pak Bu. Di situ saya yakini betul. Nasaba mabbuang sewa memang to makkeda de. Yang penting ukarawai gurutta. Ini makanya anak-anak yang sekolah di pesantren itu yang pokok sitongenna. Aja na to massarassi bajenne'e, ko meloki lolongeng barakka. Itu jenne luar biasa, Bu. Ini penting saya sampaikan. Padahal ini amalan sehari-hari. Tapi magi jenne sitongenna, ternyata di dalamnya ada nur yang luar biasa. Jadi ini cerita yang saya sampaikan, aja takkada sebagai kebanggaan, tidak. Melo mapannessai makkada sitongenna, aga narampe tau panrita yang dianggap rahasia dulu, sebenarnya itu memang ada. Cuma kasat mata kada deni risseng. Namu iya de to yakini mani makkeda, oh, ternyata lari lokkui. Jadi ini penting saya sampaikan. Maderri wola, Pak, Sengkang Sidrap di sini hanya 32 menit. Itu 80 kilo lebih. Kemarin saya ke Bone juga terlambat bisa. Itu jenne barakka'na. Tapi mabbala memang tokki aga. Mabbalaki. Jadi, itu. Jadi, memang berserah diri penting. Tapi bersandar kepada amalia itu penting. Itu ampai, Bu, meki lao pasae, ko ciaki makkeda ja kamma nengka tau kocci aga-aga kong kamaga ajenneki. Karena berwudu itu didampingi oleh malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, biasa kita nai. Niga tasibawang engka. Iyako makkedai caleleku atau cadiddikku, berarti dia tidak ada wudu. Tapi iyako engka tu jenne'na makkeda, insya Allah engka mo malaikatna Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jenne'na itu. Itu bedanya. Jadi saya pelajari itu, Pak, Bu. Jadi engka memang tu. Jadi tu nakkeda gurutta, iyako engka ko maja makkeda cadiddikku, caleleku aja. Selama engka jenne'mu ada malaikat yang mendampingi. Yakin makkeda tuli engka. Yopo idi makkedaki cadiddikku. Onro tona namo lampu to mi sato setang. Hei, anu nakapang. Hei, wai. Nah, ini kenapa? Karena kita tidak yakin bahwa ada malaikat yang menjaga. Nengka hadang, Pak, engka karin. Karin itu kan ada dua, ada dari jin, ada dari malaikat. Ada. Ya, ko jin, karin malaikat itu kan itu yang membantu. Aja tamaselang, iya ko iya tu nayakini tau panrita de demi titai. Apa majako titai? Iya ko titai iya tu karinta malah sauluki pada kita jangangnge. Lese, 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 mereka tu dang. Lese, lese, oh, isako kute, pelaba kae. Begitu. Iyanatu nengka gurutta biasa tembus e pakkitanna, lai bukkarengnge kasap okko Puang Allah Ta'ala maderri manenna yasengngi tau jangang. Padahal de, engkami jin pole. Sejarahna itu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle manessa. Ketika Ustaz Saparuddin Latif mungkin pernah datang ke sini. Ustaz Saparuddin Latif melo lo luar negeri massikola. Pesawat janjian jam 1 siang. Naluttu ko Juppandang lo luar negeri. Tapi millau permisi ko gurutta mappammulai ele nalao mangolo de nengka niatteki. Pura mani loro nappa yatteki. Aga naseng Ustaz Saparuddin Latif? Iya ko de namette gurutta de ujokka. Taroni laba maneng tau. Karena tiket jam 1. Tapi purai massempajang loro tauwe, nappai gili gurutta podang. Makkeda, "Aga tu, Nak?" Padahal mappammulai ele nengka. Iya ko tau makunru pahang, naseng tau pagajanai lawi bolana de natte-teki. Pura mani nakkeda gurutta, iya tu na ampai dewa wako ada nasaba engka manengi tau panritae situdangeng. Padahal de gaga nita. Engkai gurutta pole Sengkang, engkai gurutta pole Parepare, engkai pole Bone, engka manengi sipulung. Jadi iyaro jolo wewa sipabbicara, selesai massalae, nappa wewa ko ada. Nappa napodang, iyatu tiketmu tette 1, tapi de naluttu kappala ko de na tette 5 rebeng. Jokkano. Dalai pesawat sampai jam 5 sore baru terbang. Lettu tomani gurutta Saparuddin Latif di bandara. Coba, ku barakka'na tau panrita itu. Tapi de nirulle tangi ero ko tau de namakanja keyakinanna. Ya natama tuli dite, "Wah, tette 1 je, aja de namate, salai bawa." Ah, di sini bedanya. Itu. Jadi engka memang totu aga-aga di luar dari kaidah. Itu. Jadi ini penting. Makanya, itu ampai ko tollo bolana gurutta, gurutta yang ada di Sengkang, tau panrita, tollo bolana, ko de nattekiki ulama yang kasaf aja tamasessa. Magai, kemungkinan engka tamunna leang. Dan itu saya sampaikan karena itu ulama rasakan yang memang tembus ke situ. Tapi ya ko tau biasa nasemi tau jangang. Dari mana nak bawang? Tania balinna bicarai, iya mabbicara, engka tona iya mabbicara. Itu karena dia kasyaf. Nasaba magai, Imam Abu Hanifah pernah dibukakan oleh Allah tabir penglihatan. Imam Malik makkoto. Imam Malik sampai-sampai de nasalai bolana selama 1 minggu magai. Naisseng maneng tau madosa. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, itanai, magi tattole, magi tappelo, aga naseng, iya ko de wattole, wisseng maneng dosamu. Untuk menutup itu saya merokok. Jadi itu guru saya ini. Jadi di luar ini, Pak, Bu, saliweng. Magai? Nasaba ternyata tau panrita amalan sunnahnya kuat sehingga Allah berikan keistimewaan itu karena cintanya kepada Nabi. Jadi lettu makkokkoatu, Pak, Bu, ko tau matanre pappojinna lao ri Nabitta dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi, maka Allah pasti angkat, angkat, angkat bertahap. Kadang lisannya adalah apa yang dia sampaikan maderri de nalakkalengnge, tapi justru nanti terbukti di kemudian hari. Magai? Apa iya tu wallie maddupa-dupang. Engka yaleng kelebihan mulle missengngi peristiwa yang akan datang, engka yaleng kelebihan nisseng maneng gunana sewwa-sewwae, iyatu ampai engka tau panrita makkeda iya gunana, akkoa gunana iya. Iya daung-daungnge akkoa gunana. Iya aya'e wedding ibaca makkoe. Ko ibaca sipolo nappa iya yala sipolo ya makkoa gunana. Karena memang itu Allah berikan ilmu di situ. Jaji paddissengeng manemmu iya tu, Pak, Bu. Nah, iya penting sampaikan. Jadi di ibu-ibu e, sitongenna makkuye. Namotu anu cedde'mi, istilahnya ibadah sunnah, yang penting tulle pannennungeng. Okkomi tu monro, istiqamahnya penting. Sempajang sunat duha, yang penting istiqamah. Aja takkadang kepinrengnge melo iwaja, ya madduha si. Ya ko leppa sinranna, paja si. Ento, ya minoto mattahaju ko maccanringi lakkainna. Ya ko normal si, paja si. Tidak. Lakukan ibadah memang karena cinta kepada Allah, jangan karena hanya mengejar dunia. Aja na iyaro pokok. Tapi perlu dilatih lebih awal. Apa engka tau ijancipi pahala nappa melo majjama. Kametto na guru makkotu. Ipoda kadang karo je pala lao muce e, walekko 100.000. Ya ko de nipoda de nalao. Engka tau makkotu, engka pegawai makkotu. Atau sure kadang karo jo pala muce tappa makkeda siaga jinna. Engka to tau de nipoda najamai. Ah, makko mati itu sitongenna sellengnge. Iyatu ampe ki lalenna agamata, engka tau ipoda memang, siapa yang melaksanakan begini pahalanya. Orang yang melaksanakan ini begini pahalanya. Apa engka memang to tau deana mejjamai ko de gappalanna. Ipodangi. Itu padahal ada yang lebih tinggi. Narekko engka anak guru tuli majjama, majjama de nisuro, ya nengka siagaga napigau sino untuk mappadeceng, maka punggawana iyatu maderri malengi bonus. Makkuani tu lebba'ni to tau panritae, de'e nalellung pahala, tapi aga pale nalellung? Pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai kita cari rahmat Allah, pasti dikasih yang lebih. Nah, tapahanni? Tapi engka penting, podangi untuk anak-anak. Juga ini anak sekolah. Sibawa tau makanja agamana. Aga? Engka kisah, Pak, Bu. Ini kisah saya dapat di buku Karamatul Aulia. Ternyata engka ciddi walli tau panrita loppo dan sangat dikagumi. Mattangangngi massempajang penni, nengka malaeka'e no langsung napodang, "Hai fulan, pajaini massempajangnge." Naseng magai? Naseng wita asemmu engka ku ilaleng naraka. Pajaini, namo massempajang ko de to mutama suruga, ke asemmu ku ilaleng naraka. Namamu tercatat di dalam neraka. Jadi aja na massempajang, pappisauni. Manennengi malaeka'e mita tuli massempajang, jadi napodang. Kada pappisau bawanni, pak tetta ko tama ranaka. Aga jawabanna iye? Naseng, "Ai, tennia suruga siba naraka wassempajangeng, kene tennia parentana Puang Allah Ta'ala de ujamai." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," kene tennia iyaro bawang ro mancaji dasar, de wassempajang. Iya ko suruga mi na naraka, tennia Puang iya tu, anu napancaji mi Puangnge, makhluk mi iya tu. Tennia makhluk e wonroi wakkasiwiang. Takkajenna malaeka e. Rewe kagum melihat apa yang disampaikan orang ini. Sisenna rewe naitai asenna lette lokko suruga. Tassila malaeka e. Sehingga dia bertanya di alam malakut, "Ya Rob, eh Puang, magi nengka tapalette asenna?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya malakat, wahai malaikatku, inna rahmati taglibu ghadabi. Iya pammaseku yase inaiya caiku." Jadi namo maga dosana tauwe ko toba mui, natarima Puang Allah Ta'ala. Berkat ibadahnya yang ikhlas, saya pindahkan dia ke dalam surga. Itulah takdir. Tapi rewe sia malaika e massempajang subunna. Itu kan sempajang pennionna. Sanna pura massempajang subuh, rewe podangi. "Eh, Pulan, assempajang no. Engkani asemmu ku suruga." Nasa tennia iya tu urusu. Tennia urusakke tu. Mammekkomi malaikae, meloi madde malaika nasa jolo-jolo e. Meka tanaiko. Maga memangngi nangkasako ko naraka. Napodangi, jolo-jolo, ajo murewe, meka tanaiko. Maga memangngi nangkasako ko naraka. Makkeda dega muingngerangi. Dalam riwayat itu ada dua. Dega muingngerangi, ada mengatakan 28 tahun yang lalu. Di lain riwayat mengatakan 38 tahun yang lalu. Wallahu a'lam di mana. Yang jelasnya, ulama banyak menggunakan 28 tahun yang lalu. Dega pe naseng muingngerangi 28 taung labe'e, purako massempajang subuh. Muliu-liu okko yase'na sujjadammu. Museddingngi indo'mu mallaleng pole ri kamara'na lao ri kamara'mu. Tapi muissengngi makkeda melo'i suroka lao mala uwai, sehingga muajjai matinroe. Muajjai matinroe. Nabukkai tange'e indo'mu, naitako makkapajjang, nayakini makkeda matinroi anakku, matekkoi pura massempajang, de nasuroko, alena lao mala uwai. Macai Puang Allah Ta'ala karena engkau mengelabui ibumu. Iyanaro passabareng naengka asemmu ki lalenna naraka. Bayangkan, Pak. Ini yang bahaya sekarang. Maka ega tau makanja ekonominna, maga komai makanja, takkalupa lokko indo'na. Padahal de namacai indo'na. De, aga pe napigau? Najjami matinroe. Apa nasa iyako naita mella matakku nasuro lao mala uwae. Jaji najjai matinroe. Ibunya tidak marah, justru kasihan melihat anaknya. Karena kasih sayangnya, dia tidak berani membangunkan anaknya. Tapi apa yang terjadi? Allah murka karena dia mengelabui ibunya. Jaji aja takkada macaipi indo'e namacai Puang Allah Ta'ala, tidak. Boleh jadi karena hal kecil menyebabkan Allah murka kepada kita. Untuk anak yang menuntut ilmu, mattuntu paddissengeng agama, de nulle lolongeng tae barakka narekko de napole suju, artinya sujud minta restunya orang tua. Makkoami tu. Iyako meloki malomo ko jama-jamatta iyami tu. Magai? Ridallahu fi ridal walidain, wa suhtillah fi suhtil walidain. Pammasena Puang Allah Ta'ala, engka ki indo amboe. Na magampang je tilolongengnge. Iyanatu iya mallinoe, tonroi mangillau. Istilahnya indo ambo'ta minta keberkahannya supaya Allah menurunkan berkah. Indo, tillau doangengnga, tapassala, magi-magi kasi namalomo jame jama-jamang. Engka gaga melo ijama, pasabbi indo amboe. Magai? Nasaba nanti Allah berikan keberkahan. Makkoami tu. Iyatu ampai engka yaseng sungkeman. Tapi mega tau sungkemangnge nalai sebagai media, aga istilahna ero? Media naccule tania deni taddenni hakikinna. Lahera-lahera mani mega supaya isoti mani makkodo terrini magani. Banyak ulama tidak sepakat dengan itu. Sungkeman itu cari waktu ketika kita berdua dengan orang tua. Ndak usah nampakkan di depan orang banyak. Pak, ya ko ku yolona tau ega mega bau limana tomatoanna, ya ko de gaga tauna nasalai bawami. Nah, ini yang jadi masalah. Karena magai politisasi agama. Ya magai. Kemudian, rewe kape macedde okkoe. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, magi je nasuroki Puang Allah Ta'ala massalawa, to? Magi nasuroki. Magi nasakada, istilahnya magi salawa e napenting ladde. Nasaba memang Allah juga bersalawat, malaikat bersalawat, tapi masing-masing beda. Tapi magi nasuroki massalawa. Iyaro Nabitta, Bu, pada katonge. Pennoni wae, air itu adalah keselamatan. Pennoni, sudah full. Tapi iya ku ipatamai wae cedde, megangi tabbolloe, naiya monroe. Begitu juga dengan salawat. Nabitta sudah diyakini dan penuh dengan keselamatan dan keberkahan. Tapi illau doangengngi natabbollo barakka e lokko ridi. Iyanatu ampai, iya ko engka tau macipi pakkalinonna suroi massalawa. Pegai salawa'na. Engka sussana, pegai salawa'na. Magai? Allah akan mengangkat segala kesusahan orang yang banyak bersalawat kepada Nabi. Tapi engka salawa, upasengngi, tabaca lalui akkasiratu ko wenni Juma'i. Sekarang ini kan malam Jumat. Jadi setiap malam Jumat tabaca kasiratu salawa'e. Magai? Supaya talolongengngi syafaatna Nabitta matu ko esso ri munri. Iyatu tau lolongeng syafaat, Bu, nomoro siddi tau purae mannippi siruntu Nabitta. Iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja tamacai selama 40 essona. Tuh. Ko engka tau de to nengka namacai selama 40 hari, insya Allah mudah ketemu dengan Rasulullah. Ya, aja tamasussa, aja tamasussa, aja tamacai lalang gangka 40 hari, 40 hari itu. Setiap mau tidur, baca laqad ja'akum empat kali. Dua ayat terakhir Quran, surat Taubah. Kemudian, jangan berpisah dengan wudu. Tetap serasi bajenne. Kemudian, perbanyak salawat kepada Nabi. Di setiap waktu itu banyak bersalawat. Iyanatu ampai to panritata napagguruki makkeda, iyanatu tuda-tudang salawatki matteru ri Nabitta. Tapi ero salawa'e, Allahu, Puang Allah Ta'ala, masolli, Puang Allah Ta'ala, ala, Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa palette paringerratta lokko Nabitta. Jadi, iyanatu nakkeda lapaleng sibawa paringerrang, sisala. Iya lapalengnge wedding yappagguruangeng, iya paringerrangnge mesti ditalakki. Jadi, iya ko tabaca, "Allahumma sholli ala Muhammad," Allahu paringerrangnge okko mopi Puang Allah Ta'ala. Masolli okko mopi Puang Allah Ta'ala paringerrangnge. Ala okko mopi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad nappa tapalette lokko Nabitta. Iyatu salawat yang dibaca. Aja makie. Wallahu a'lam apakah, tapi ulama meyakini itu. Makkeda nengka tau massalawa, na iya motu paringerrang napake matteru, akan tembus itu. Coba gare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jaji, iyapa nalette paringerratta lokko Nabitta, narekko tabacai Muhammad. Jadi, ko makkedaki Allahu, paringerratta kui Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Aja takawe, Allahumma salli ala Muhammad, salli ala, Allahumma salli ala, Allahumma salli. Magaji ko dakkoro baca ya, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Biasa ki mangkalinga. Atau burung beo, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Make palaga. Tidak ada pahalanya. Tapi mabbere selleng. Maccebbang aga, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal dakkoro iya. Apa dia dapat pahala? Tidak. Kenapa? Karena hanya lisan yang membedakan makhluk binatang dengan manusia, karena ada ruhnya ketika manusia yang membaca. Jadi, iyo tu ampai makkeda aja ni baca bawang, mega ladde kammai ni baca bawang, na degaga ise'na. Nah, itu. Biasa ki runtu aga-aga maega degaga ise'na. Iya sireppa, oh, kosong. Peppe, oh, kosong. Degaga, degaga. Makanya liseriwi. Iyanatu nakkeda tau panrita, massempajangi, rokoki, usahakangi nengka paringerrang. Usahakangi. Apa iyatu ko sempajangi bacai cuma lima. Fatihah, salawa, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawa, bere selleng. Lima mitu baca wajib ko sempajangi. Selain itu sunnah. Jaji ko engka tau memang sempajang, Pak, nakkeda dewa apalai bacana sempajangnge tau kunru ladde iyatu. Na lima mi baca wajib, Allahu Akbar, Fatihah, salawa, syahadat, bere selleng. Iyami tu wajib, bacana roko'e sunnah, bacana tokko pole roko'e sunnah, bacana waji'e sunnah, bacana duduk di antara dua sujud sunnah, tahiyya'e dua mi wajib, salawa mi syahadat. Subhana rabbiyal azim itu cuma sunnah. Tennia wajib, roko'e mi wajib. Makanya ko engka tau massempajang, Pak, nakkeda dewa sempajang, Pak, dewa apalai bacana, tasuroi lokko naiya Pak Guru, 3 mi menne nassempajang. Iyami ko melo ibaca maneng ibacana, siladde memangngi. Tapi iyami ko iya bawa wajib kan, Allahu Akbar. Bacani Fatihah. Makkeda de naga surah wapala, Pak Ustaz, Fatihah pe mamulangi, Pak, genne kedua. Yang pertama menurut Syafi'i yang wajib, yang kedua adalah sunnahnya. Wedding. Mabbaca surah pura selesai, rokoki. Aga baca, subhana rabbiyal azim, tapi dewa apa Ustaz? Roko bawanni, namo makkeda mani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Namo iya mitu tapau. Aja mi tabbicara. Itu. Apa dega yapala? Tokko pole roko dega tabaca, nasaba dega tapala aja banna. Karena tokkongnge wajib, sujud e wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahayya e paccappurengnge mi wajib, bere selleng lao atau e wajib, lao abio e sunnah. Jaji iya ko engka tau memang sempajang, na de napala ibacana, iya banna lima jo tapagguruangengngi. Massempajang itu. Makkeda de apa wapala Pak Ustaz sianraka je, laoni mabbere jama ko masigi e. Iya nakampa imangnge kampa toni. Mage manengka mana. Maka gampang. Iya mi ko meki baca manengngi marejjing memang doa iftitah bawa 14. Kega meta pake. Iyanatu ampai okko agamae engka standar minimal, engka standar maksimal. Nah, itu. Jadi engka standarna tu, engka standar jenne makoto, majjenne, nabissa bami limana, nappa majjulu mata. De nabissa lima, malessu bai majjulu mata. Engka jenne wajibna, membasuh muka, dua tangan sampai siku, mengusap kepala, de napawi doccilie, Pak, doccilie nappangewangi. Iya doccilie rupai atau ului. Nappa ajewe kan ngeppami to. Magai di komi pasukku, mabbissa lima, makkalibommi patamai wae ingae, ipakedo-kedo ko kaciccing, nappa majjulu mata, nappa limae gangka sikku, nappa ului siba doccilie, nappa lokko ajewe. Komi pasukku. Tapi engka pa yase'na iyaro kega? Iya ko nabissai limanna, napakanjaki paringerranna mabbismillah jolo, nappa mabbissa lima, nappa millau doang. Tajagaiyangnga limakku pole ri anu masalah. Makkalimommu tajagaiyangnga timukku pole mabbiccarakka, mabberekkada anu masalah. Iya ko majjulu matai, tapancaji rupakku maccahaya, tajagaiyangnga matakku untuk aja nitai anu masalah. Makkuami tu, itu yang sempurna. Tapi engka pa yase'na iyaro kega? De najjenne narekko de nasibettu sibawa atinna. Iyanatu naseng jenne hakiki. Engka tingkatanna. Makkuami tu. Jadi, de tu, Pak, Bu, iya tu agamae makko tu, sempajang makko tu, engka tau, oh, maka tenna massempajang, engka tu tau tatongka-tongka, yang penting najamai. Makkeda gurutta kali sidenriang, engka nengka mujama, engka naitajeng, iya ko dega mujama, dega itajeng. Kada itimbang maka pae tu nak tanri timbang anu de, bettuanganna ko engka mujama, engka itajeng, ko dega mujama, dega yassurungang. Ka ko besori monri Nabitta matu tulungi, pakkeda, "Makkuami tu kemampuakku, Puang, idi mani bawang." Itu selesai. Yo poko dega ijama, makkeda Puang, "Aga je mi, yakko na dia tu gambang." Kan makitu, jadi di situlah kehidupan sebenarnya. Yang penting makkeda ka sempajang muki, Pak. Ya ko engka tau makkeda makkadaro tumba lalinro mendega mulolongeng podaing kada taniaga pi pallolongeng ko engka na bellang. Pallolongeng na iya tu. Nah, makkuami tu kehidupan. Jadi, sikkiri e tapammulai jolo. Makkeda de apa je ikhlas, Ustaz? Subhanallah, subhanallah, taroni. Iya tu de na ikhlas, ipabbiasai jolo. Iya ko teddeni matu, iya tu de na ikhlas, ikhlas ni tu asenna. Jaji iya tu nana lai passa memang topa jolo massempajang. Barasa jolo. Iya ko manu, pokokna pekku carane rede, nassempajako. Tapi iya ko teddeni matu iya tu, makkeda tuli suro pai suro, pateddeni tu menjadi ikhlas. Passidakkai makkoto, ilati patu jolo. Iya ko teddeni matu iya tu latihangnge, ikhlas ni tau, insyaallah. Masing-masing ada tingkatan. Iya tu ampai dalam agama makkoto, Bu. Yang terakhir, saya wasiatkan, ini penting. Engka tau panrita, sininna agagae napigau'e napahadere maneng Nabitta. Istilahna napahadere, degaga agaga najama, degaga sunna ilalenna. Itu salah satu maknanya. Degaga agaga najama, denaga sunna. Manrei, beppa, ciddi, tellu. Apa iya ko duai genna bali. Sunnahnya kasi ganjil. Itu ampai ko massempajang to mate itu suruh paggenna tellu sap. Karena ganjil itu sunnah. Manreki beppa, iya ko ciddi, sunnah. Tellu, sunnah to. Iya ko duai ka genna bali. Jadi sunnah di dalamnya itu. Mabbismillah ki, menggunakan tangan kanan, makko maneng tu. Kemudian, engka agaga yitai jolo, pakanjaki namo tu minungnge, iya ko Nabitta tu minung, mabbismillah jolo, nappa natongai ciceng, nappa akkatellu nemma. Iya ko pun nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka to makkeda subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Engka to makkeda nao macica mabbismillah nappa ninung, nappa nemma nabaca alhamdulillahi rabbil alamin, nappa mabbismillah sipema nappa sininung, nappa sinemma makkedasi alhamdulillahi rabbil alamin, mabbismillah si nappa ninung, nappa si alhamdulillahi rabbil alamin. Itulah sunnahnya nappa ipalenna wae. Yopi di tongka cica. Engka lalo tau runtu minung, Pak, dena tatutu sumpana, nakaba. Ini jadi masalah. Magai. Ternyata makkeda tau panritata, iya nengka agaga ibaca salawa, nappa yaccuri sunnahna Nabitta, maka itu akan menjadi berkah dalam tubuh. Inatu nakkeda gurutta, aja muanre dalam keadaan junub, karena 40 essona natolak dallemu. Kecuali dalam keadaan ada wudu, kajenne. Tapi makkunrai halangan, jangan berwudu, itu hanya untuk laki-laki. Kanya wenni riolo rampei, aja tabukka jendela ko pura massempajang assara. Sebab itu mengundang datangnya jin, kemudian menolak datangnya rezeki, aja tasanre ko do pintu, 40 essona dalle itu natolak. Kemudian aja tallullukengi waju ipakewe, mattengangi pake ni allullukeng, itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Ada di kitab Akhlakul Libanin itu. Makanya hati-hati, Bu. Jangan melumuri tangan dengan tanah. Malaki tanah, mateki ni allullukeng ko tanah makkoe. Maderri itu atau tanah yala le gosokangi makko napaja mate. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Makanya hati-hati ki. Yatu ampai tau panritata riolo engka istilah cappu araba, engka istilah mappukka misi, engka metto kittana. Kitabnya itu adalah Kanzun Najah was Surur yang menulis Sayyid Abdul Hamid, Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu nengka istilah cappu araba, Pak. Iya, ko Rabu terakhir di bulan Safar, Allah menurunkan bala, napano iya bala e pole Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia, 321 bala. Yatu ampai ko uleng Safari, makkeda Jawae, Rabu Wekasan, Rabu terakhir di bulan Safar. Aga ipigau, mabbaca Yasin, iya ko nadapi salamun qaulan mir rabbir rahim, la yulangi akka 313. Magi na 313? Karena 360 hari dalam satu tahun, dilepas hari Jumat, sisanya 313. Maka jumlah tolak bala selama satu tahun. Itu dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi yang dikenal dengan ulama waliullah dari Makkatul Mukarramah. 12 taung okko Massere, 8 taung okko Siria, 13 taung okko Mekah, 8 taung okko Kudus, tama Sulawesi Selatan, 3 taung lebbi. Itu. Makanya, maega tu aga-aga nattea tau panrita, itu karena ilmunya tembus. Yopi de na monrie, makkada bawammi. De nawedding. Salai. Tau panritata riolo makkedai pemmali. Yasengnge pemmali, wedding haram, wedding makruh, wedding membawa mudarat. Jadi itulah kalimat halus. De nakkeda paccaramai tu riolo, haram, bid'ah, aga penaseng, makkedai pemmali. Nasaba itulah kalimat lembut yang bisa mewakili haram, makruh dengan mudarat. Ya, itu. Jadi iya tu ada napake tomatoa riolo. Saya kira iya penting usampaikangngi, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya berdoa, saya ingin kasih satu doa, Bu. Kahaddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau bacai, ini penting. Sebenarnya itu surah sederhana. Surah yang paling pendek, tapi surahna Nabitta. Itu Inna A'tainakal Kautsar. Tapala moto? Alhamdulillah. Iya surah Al-Kautsar, Bu, itu surahnya Nabi. Siapa yang cinta, maka dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Yaitu ampai surah andalanna makkunrai yaitu Inna A'tainakal Kautsar. Magi wakkada surah andalanna, tania karena bacanya, tapi mega ladde nonroi makkunrai pake Inna A'taina tu. Mega ladde. Mabbaja balei na amis, yako meki paja makennye agagae, ibissai sara yasenna, Inna A'taina ibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka agaga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi Inna A'taina nappa tatongko pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari atu. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi Inna A'taina, tapalenna okki yase'na, manasu iyatu. Itu ada. Iya kongka tello, mabbettu ko iwettei, tabacangi Inna A'taina nappa tapatama, paja mabbettu iyatu. Maladde i bombangnge ko to memang kappala, tatajengi nona, engka tu bombangnge menre, iya ko menre ya aja, nopi, nappa tammiccui tabacangi Inna A'taina, tennang iyatu. Engka anak-anak mangaru tengnga benni, moto tengnga benni mangaru, maderri tu teppa mangaru terri, tapatadangi limatta okko sara'na, aja tawerrungi langsung sara'na. Yase'na pala limatta tawerru tabacangi Inna A'taina kacicang. Aja na langsung, Pak, maderri tu serru matanna anak ko langsung. Ipatadangi lima yala perantara, itu tangan kanan. Itu ulama sudah bahas itu dalam kitab-kitab hikmah. Jadi itu inna a'taina surah yang paling pendek tapi sarat dengan manfaat. Jadi mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.